Bella vecchi trapani, siamo i GRANS e siamo tornati con un nuovo Ogni Goal Ogni Goal, che cosa facciamo? Ci mettiamo questi in bocca Ok, che è ghiaccio E' ghiaccio Questi in bocca è molto C'è, c'è regà Cioè per farvi capire, questo è, guardate quanto è grosso il pezzo E' questo quello che ci metteremo in bocca Scusa Altre squadre casuali Oggi si fanno veramente male Altre squadre casuali 3 1, 2, 3 West Ham, Derry City Dai, ma chi è stato un po' Dai West Ham, incredibile Vai, vai, vai I'm forever blowing bubbles Pretty bubbles in the air The fries so high Bubble Guardalo com'è partito, com'è partito Com'è partito Aga Sì Mamma mia, incredibile, guardate la skill Timling Oddio, oddio, oddio Oddio Mi ha tagliato Come mi leggi Sto giocando con sta squadra Perché ci vuol tanto Oddio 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 Valencia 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 Per te il tuo cuore, Valencia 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 Che azione Amma mia Magna te sto ghiaccio Pezzo di merda Magna il pezzo che abbiamo mostrato Tanto si fracica Dovete capire che il ghiaccio è tre ore e mezza Però ancora non si è ghiacciato del tutto Vai Mamma è buono il ghiaccio Buono Mastica, mastica, mastica Mastica Sti cazzo E' scienico Fracico Sbrigate È poco grande Non ci sei abituato Vai, batti Mamma mia Come ti reggo È finito Non ti prende mai più la lingua Booo Bello Bello proprio All'inizio è tipo troppo dura come cosa Perché Tipo troppo dura Guarda che pezzo di merda Andava a coprire Compromettenti Cosa è qua No all'inizio non sai dove metterla la fleccia Capito? Oddio Valencia Oddio Valencia Oddio Valencia Stravagato Stravagato Valencia Porca Sì Sì Ma che cazzo dici E' qua che è l'acqua Per il qualcuno C'ha spuntato Dove cazzo vai Mori Dove cazzo vai Intanto l'ha visto Oddio Intercetta Guardate che fa Mortacci tu vai Mortacci tu Sì 1 a 1 Incredibile Grande vai vai Senti che roba qua Ma come prima stavi tanto a far coso Ma che cazzo è Ghiaccio Ma che sapore di merda c'ha Timlin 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 In mezzo Oh mio dio Siamo vandami E ora song Song Everybody singa song Sì E' lui Non va Porca Pum Oddio Valencia Oddio Valencia La palla a mezzo Dovai Se Valencia Non ce l'hai Guarda questo Si è perso la palla Nickname Chi Come Guarda che non so Come fa Che cazzo stai a dire Ma riesci a parlare Per favore Vai a fare Di una parola Guardate Va di testa Uniche Col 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 Oddio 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 Cosa dice fuori gioco Che cosa dici Magna te sto ghiaccio Ah buono Ti piace il ghiaccio Stiamo frascicando casa No no Mamma mia Mamma mia Ma che era Ma che era Non ci voglio Non ci voglio Criere Valencia Oh Oh Se ne va Valencia Se ne va Tutti i buchi Se ne va Valencia Se ne va Tutti i buchi Tutti i buchi Oddio Oddio Pesante Questa sotto le gambe Questa è pesante sotto le gambe Mamma mia Che bustina qua Eh Guardate come lo mangia Lo addentrano Ha preso metà Guardate la riferimento Cioè io mi inquadrerei sotto Se capisce da sotto Gli ha preso più gol Quanto squirti amore No No Proprio Ora Scusate ma guardate un attimo Secondo voi Chi ha perso Scusate Mi fa sgrilletta Mi fa sgrilletta Mi fa sgrilletta Mi fa sgrilletta Io poi ce lo segnavo Allora Sì Sicuro Tanto dobbiamo fare l'altro Dopo Io c'ho voglia di ghiaccio Vabbè Lui Ha voglia di ghiaccio Vabbè ragazzi Grazie È tutto Ci becchia Al prossimo Se questo vi è piaciuto Lasciamo 5000 like Ci becchia Svella Ciao